Romte bung 2. Judate khelhna. Huaiziakin mihing aw, mi selhat kuapeuh himah lechin paulam himhim na nei kei hi. Midang na selna mah ah nangmah leh nangmah siamlouh na kitan hi. Nang selhat in leng huchibang thilte na hih sam ngal hi. Huchibang thil hih nakte tungah Pathian vaihawmna diktak in a tung chih i thei uhi. Mihing aw, huchibang thil hih nakte gensia, nang leng huchibang na hi sam ngal nak a, Pathian vaihawmna pelh na gingta ahia? Ahihkeileh Pathian hoihna kisikna a nang honpi ding a om ahi chih theilou in, a hoihna, a thuak theihna leh a doh theihna hauhnate na ngaineu ahia? Himahleh na lungtang khauh leh kisik utlouhnate ziakin na tungah thangpaihna na koih, na kholkhawmte Pathian vaihawmna diktat hong kilatna thangpaihna ni chiang a dinga kholkhawm ahi zaw hi. Pathian in michih a thilhih bang zel un a hawmsak ding, thil hoih hih teitei a, thupina leh pahtawina leh manthat theihlouhna zong mite kiangah tangtawn hinna a pe ding hi. Himahleh genhakte thutak zuilou a, gitlouhna zui zawte tungah hehna leh thangpaihna, haksatna leh lungkhamna thupitak a om dia, mihing thilhih khial tengteng kha tungah a om ding, Juda mi kua kha tungah a om masa ding a, huan Greek mi kha tungah a om nawn ding hi. Himahleh thil hoih hih peuhmahte kiangah thupina, pahtawina, khamuanna piak ahi ding, Juda mi kiangah piak ahi masa ding a, huan Greek mi kiangah ahi nawn ding hi. Pathian in mi deihsak tuam a nei ngal kei hi. Kuapeuh dan neilou a thilhih khial dan louin a mangthang ding hi. Kuapeuh dan nei a thilhih khial dan bangin vaihawmin a om ding. Dan zami phette Pathian mitmuhin midik ahi kei ua, dan zuite midik ahi zaw uhi. Dan neilou Gentileten amau pianpih a dan thilte ahi un, amau dan nei kei mahle uh, amau leh amau danin a kinei tawm uhi. A tung a lungtang uah dan thilhih gelh ahi chih langsak dingin a sia leh pha a theihna un a theihpih hi. A lungsimte un leng theihpih ahih ziakin a ngaihtuahna un siamlouh a tangsak hiam siam a tangsak zel hi. Ka tanchin hoih gen bangin Pathian vaihawm ni chiangin mihing thugukte Jesu Khrist ah a ngaihtuah ding hi. Judate leh Mosi dan. Himahleh nang Juda na kichi a, dan a kingain Pathian na suang hi. A deihlam na theih a, thil hoih zawte hoih na sa a, dan a hilhin na om a, nangmah mittawte pipa mial lak a omte vakna hiin na kigingta hi. Dan a pilna leh thutak omna theih ziakin mipilloute hihpilpa, naungekte hilhpa in na kigingta hi. Huchibang na hih ngal leh nang midangte hilhpa nangmah na kihilh kei ahia? Nang gutalou ding dia mite hilhpa nang na gu nak maw? Nang angkawmlou dia hilhpa nang ang na kawm maw? Nang milim hopa, nang milim temple a thilte na gu nak maw? Nang dan suangpa, nang dan a na tatlek ziakin Pathian na hihminse zel ahi maw? Pathian min noumau ziakin Gentile-te lakah gensiat in a omta hi, chi a kigelh bangin. Dan zuipa na hih leh zeksum a phatuam ngial hi. Dan a talekpa na hih leh bel na zeksum sumlouh bang phet a hong hita hi. Huaiziakin zeksumlou miin dan thusehte a zui leh a zeksumlouh sum bang a sim ahi kei dia hia? Huan amau sa a zeksumlou in dan a zuih kim uleh nang dan thu gelh leh zeksum nei ngal zeksum nei ngal a dan a talekpa a hon mohpaih kei ding ua hia? A lang lel a Juda mi hih zaw Juda mi tak ahi kei a, a lang a sa lel a zeksum zaw zeksum tak ahi tuan sam kei hi. Himahleh a lang lel hilou a Juda mi zaw Juda mi tak ahi. Huan zeksum tak lungsim a sum ahi. Laigelh thu phet ah hilou in kha ah ahi. Huai min mihing phat a loh kei a, Pathian phat a loh zaw hi.